Donk azordi, kouma ou devret trouve, nou vinn isi a laeropor pou resevwar 108 000 doz de vaksin Johnson Johnson. Se lapremier fwa ki nou pe resevwar sa vaksin la. Kouma ou kone, dan le pase resan, nou ti resevwar Sputnik, Sinopharm, AstraZeneca. Me azordi, donk, pou lapremier fwa, nou vinn resevwar 108 000 doz vaksin Johnson and Johnson. Se enn linisiativ d'enn lorganizasion ki apel AVAD. Donk, se enn lorganizasion ki ti mi sir pie par AU, African Union, pou garanti so bann manm gagn osi vaksin. Donk, zot inn pledge 400 milion vaksin pou tou bann manm de Linion Afrikenn. E sa AVAT la, sa lorganizasion la, li apel African Vaccination Acquisition, donk, Trust, donk se enn lorganizasion afrikenn. A lepok, an 2020, li ti sou laprezidans di prezidan sidafrikin, Ramaphosa. Donk, azordi, nou bien kontan, nou resevwar sa bann vaksin la, e li pou donn nou lokazion pou kontigne le program de vaksinasion ki le gouvernman, sou le leadership di Premie Minis e avek le drive di minis de la Sante, nou kamarad Jagutpal ki isi prezan. Azordi, lapopilasion morisien realize ki nou program de vaksinasion finn enn sikse. E donk, sa 108 000 doz la pou permet nou kontigne dan sa lanse de vaksinasion de nou popilasion. Mo panse nou bizin profite osi pou remersie lapopilasion pou so kolaborasion e nou kontign fer lapel avek lapopilasion pou kontign et vaksine, parski se la solision ki pou permet nou fer rekil lapandemi. Donk, nou, azordi, si ou get bann sif, bann sif bien inpresionan. Kan ou kont lapremier doz de lapopilasion adilt, mo pa pe dir tou lapopilasion, me lapopilasion adilt, nou premie doz, nou ariv preske 75 % de nou popilasion adilt, an se ki sazi de la premie doz. Donk, depi fevriye, nou koumans nou kanpagn de vaksinasion. Nou enn de bann pei, nou enn peti pei, nou enn pei small island developing state, me mo panse nou akonplisman li egal a bann gran pei ki bien devlope an term de vaksinasion de lapopilasion. Nou bizin remersie le minis de la Sante pou sa travay konstan, regilie ki li pe fer lor terin pou kapav fer progres, promouvwar sa kanpagn de vaksinasion. Ki parski nou enn gouvernman ki pe prevwar pou lavenir osi, dan le kelke semenn, nou pe atann ankor bann lezot vaksin pe vini dan bann lezot pei ami. Donk, ena ankor vaksin pe vini, malgre nou fer boukou progre ziskisi, me selman nou pe get lavenir osi, nou prepar pou lavenir, le Premie Minis, donk, nou asire ki a okenn moman dan lepei, nou pa pou mank bann vaksin pou nou popilasion. Donk, nou pe atann ankor lezot vaksin pou vini dan le semenn ki pe vini. Mintnan ki nou fini depas 56 % de lapopilasion fini gagn zot premie doz, avek preske 49 % inn fini ariv zot deziem doz. Nou kanpagn de vaksinasion avek le disponibilite de vaksin li la, e avek sa, zordi, nou finn resevwar 108 000 doz de vaksin Johnson and Johnson. Vaksin Johnson and Johnson, nou bizin pa oubliye ki so partikilarite, se ki li enn single dose. Deziem zafer, se ki nou bizin store li dan tanperatir de retire 15 a retire 25 degre. Me enn fwa nou retir li dedan, nou kapav store li dan tanperatir 2 a 8 degre pandan 3 mwa. Alor ki li ve dir pou nou, si nou pou store li dan sa tanperatir la, e li fasil pou nou amenn li dan nou bann diferan sant de vaksinasion pou nou kapav fer le vaksin. La, pou nou ariv sa, avek African Union e tou bann angazman ki bann lezot stakeholders inn fer, AVAT avek le UNICEF, zordi inn permet nou fini resevwar sa dan enn dele bien rezonab, parski depi ler ki zot ti anons nou vaksin, nou finn resevwar sa, e sirtou avek tousala finn enn travay koordine avek le High Level Committee e le Minister des Affaires étrangères. Nou program, kouma ou trouve la, kan nou resevwar Sinopharm, nou finn met li a dispozision a tou dimoun. Se lamem soz ki an se moman nou pe fer, kan de zour de sela nou finn resevwar l'AstraZeneca e li pou disponib a tou dimoun ki ena, li satisfer le kriter ki kapav fer vaksin.